y ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy'n list bach hyfryd dod. A gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr, ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phenol bach. Siglwch chi yn nawr, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy'n list bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy'n list bach hyfryd dod. Mae gen i ddwy fraich i'n chwith ac i'n dde, dwy fraich i'n chwith ac i'n dde. Mae gen i ddwy fraich i'n chwith ac i'n dde i chwifio a gweddi hwre, dyma fi. Dyma fi, y ti a fi, dwi'n lygaid a thrwy'n bach bot. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy'n list bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasus yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwyl, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn distaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwrre y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio,
curo dwylo Lygu coesau A chwifio breichau O ie Chwifio breichau Plygu coesau curo dwylo nawr o ie Hwrê Dewch i chwarae offerynnau o bob math Dewch i chwarae offerynnau Hau mawr a'r hau bach Dewch i chwarae offerynnau o bob math Chwarae piano, piano, piano Chwarae piano, piano, piano Cerddoriaeth gyflym Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym Cerddoriaeth araf Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio Dyma beth yw joio chwarae piano Dewch i chwarae offerynnau o bob math Dewch i chwarae offerynnau Hau mawr a'r hau bach Dewch i chwarae offerynnau o bob math Chwarae drwm, drwm Bwm, bwm, bwm Chwarae drwm, drwm Bwm, bwm, bwm Taro'n swnllyd, taro'n dawen Taro'n swnllyd, taro'n dawen Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm O dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm Dewch i chwarae offerynnau o bob math Dewch i chwarae offerynnau Hau mawr a'r hau bach Dewch i chwarae offerynnau o bob math Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar Strymio nodau hapus, strymio nodau trist Strymio nodau hapus, strymio nodau trist Canwch gyda fi, canwch gyda fi Tra dwi'n chwarae fe fy gitar i Dewch i chwarae offerynnau o bob math Dewch i chwarae offerynnau Hau mawr a'r hau bach Dewch i chwarae offerynnau o bob math Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan A chwarae trwmpet arian Dewch i chwarae offerynnau o bob math Dewch i chwarae offerynnau Hau mawr a'r hau bach Dewch i chwarae offerynnau o bob math Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3 Yn yr ysgol, ysgol, darllen ar hifo 9 I 9 Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio Mae Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn Trwy y bore a'r prynhawn Mae'n amser chwarae mewn hwri Hawn neidio a bloeddio dros y lle Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3 Yn yr ysgol, ysgol, darllen ar hifo 9 I 9 Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr Mae'n amser cinio tirdi'r cae I redeg a chwarae pel O beth sydd yn dy becyn bwyd a fal a brechdan mel Ffarwelio nawn a ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr I bob un Diolch Mr Jones am ymysgu I wela i'ch I bore llun Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3
Llun dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasus, yn gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwyl, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shwmae! Ahoi! Ahoi Ben Dant ac ahoi i chi gyd hefyd. Croeso i Helo Shwmae. O'n i glei, mae'n amser i chi i roi'ch llyfrau gadw am y pnawn. Wel, i weid y gwir, i rai ohonoch chi, allwch chi roi'r llyfrau na gadw tan fis Medi. Hei, bendi bwmbl! Ydy, mae'n ddwrnod ola'r tymor i sawl un heddiw. Ar un i chi yn yr ysgol tan ddydd Mawrth, ydych. A fel da chi'n gweld, mae Ben Dant mor leidr gora'r byd efo ni pnawn yma, a mae hynny'n golygu un peth ydy. Mae yna lot o hwyl ar y ffordd. Oes wir, ahoi! Dyma fi fan hyn, uwch pennau chi. Ahoi! Sefyd allan braidd yn dydw. Right. Nawr, fel mae rhai ohonoch chi siŵr fod yn gwybod, mae wythnos y traeth S4C wythnos yma, ble ni'n dathlu traethau gorau Cymru. Felly, be well na chael môr leidr gorau Cymru ar ein rhaglenni heddi sydd wedi teithio o holl traethau Cymru, siŵr o fod. Del, pwy Elin? Ein yn gyffroes? Chdi, Ben Dant. Be? O ie, fi. O ie, ahoi. O, Ben Dant! Ond mae traethau Cymru i gyd yn anhygoel yn dyn nhw. Ond, os gyda ti hoff draff, Ben Dant? Oes. Wel, ba draeth? Wel, yng Nghymru, Huw, traeth Ynys Sili. Wel, dyna addas, de. Hei. Wel, dwi'n hoffi llwyth o dreithau hefyd. Mae rai hyfryd i gael fan hyn yn Ceredigion. Ond fi'n credu mae un o fy ffefrynnau i yw Aberaeron. Achos fel chi'n gweld fan hyn, mae yna machlud hyfryd na. A pysgod a sglodion a hifen ia ffein. Neis. Beth amdano ti, Huw? Wel, ti'n gwybod, mae'n amhosib dewis fy hoff un, de. Mae yna gymaint o dreithau anhygoel i gael, does? Ond,
Dyma ni un o fy ffefrynnau fan hyn. Traeth rest be ym Mhorth Cawl. Wel, ei, Huw, mae yna rhywun di sgwennu Helo Shwmae yn y tywod yna. O, sgwni pwy? O, mor i daclus i fod yn tŷ, beth yna, gyda Huw. Ben Dant. Ac os oes gyda chi hoff drath, wel, gadewch chi ni wybod, falle bod gyda chi hoff drath i adeiladu castell tywod, hoff drath i gael sglodion, hoff drath i fwyta chi fyny a. Wel, gadewch sylw o dan y fideo yn fan hyn, ni e-bostiwch ni i cyw@s4c.cymru. Ie. Iawn ta, Ben Dant, ti di teithio'r byd, ynddo? O, do, Huw. A ti'n gwybod bob math o bethau, yndwyt? O, wel, bron bob peth. Bob peth? Bron bob beth. Wel, gewn ni weld nes mlaen, achos bydd gyda ni her i ti Ben Dant. Wel, mwy nag un i weid y gwir, a byddwn ni'n gweld her yr wythnos wrth gwrs, a gewn ni gan o beiriant poplwm. Ie. Felly, os ydych chi wedi cymryd rhan yn yn her yr wsos ni, sef creu celf ar y traeth, deliwch i wylio achos eich byddwch chi'n ennill pecyn Helo Shwmae nes mlaen. Hefyd bro ma, gawn ni weld eich lluniau chi gyd yn y lolfa lwyniau, a gawn ni weld sut hwyl gafodd criw ohonych chi, efo Elin a finna'n ddiweddar yn glanhau un o dreitha Porth Cawl. Ei, dwi wedi cael cawl ym Mhorth Cawl. Do. Oedd o'n flasus cawl malwod a gwymon. Bendigedig, oedd wir. O, swnio'n wahanol Ben Dant. Ac os nag yw hynna i gyd yn ddigon i chi, wel, bydd gyda ni newyddion gwener i chi hefyd. Waw, o, diwrnod eich tawel felly, Elin. Ie, ti'n iawn. Na, reit, does dim ond un ffordd i ddechrau, wrth gwrs. Ie wir, bantani, ahoi! Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y ddawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau Elin. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Canu gwych bawb. A chdi, Ben Dant? Diolch yn fawr iawn, Huw. Un o fy hoff bethau creu siantu fach a canu. O, hyfryd. A sôn am hoff bethau. Nawr, mae fori yn ddiwrnod emoji'r byd. Felly, os gyda ti hoff emoji? Emoji? Be'n y byd i emoji? So ti di clywed am emojis? No, dim ond Benji, y parot. Wel, Eli, lluniau bach ydi emojis, de, a nath nhw ddechrau yn Japan. Da ni'n defnyddio nhw yn lle geiriau weithiau, Eli. Yn siŵr bod ambell un o'n chi yn defnyddio wyneba bach hapus fel rhain efo yma, neu wynaf trist, cyffroes, neu ofnus. Eich bod chi'n defnyddio hein yn yr ysgol i ddweud sut chi'n teimlo. Ie, a mae pob math o emojis i gael, Ben Dant. Mae rhai, wel, calonnau i gael, fel sy'n y llun fan hyn. Mae yna anifeiliaid i gael fel y ci bach na fyna, bwydydd gwahanol, cerbydau, llwyth o bethau. Ie, ond Elin, oes na emoji parot na'r cwestiwn? O, oes, cofe fan hyn. Hei! O, na mo, dyna ni felly, parot ydy fy hoff emoji. Emoji Benji. Wel, gan bod i'n ddiwrnod emoji'r byd fori de, o'n i'n meddwl bydden ni'n doi yn chwarae gêm bach gyda ti, iawn? Y gêm
emoji i ti, Ben Dant. Nawr te, byddwn ni dangos emojis i ti, fydd yn golygu rhaglen dyledu ar cyw, reit? A mae rhaid i ti ddyfalu wedyn pa raglen, ac chi gytre hefyd, gewch chi ddyfalu hefyd. Reit te, coni off, neith yn glir nawr. Reit, beth yw enw'r rhaglen dyledu yma? Unrhyw un yn gwybod? Ti'n gwybod beth dwi'n gwybod yr ateb, de? Wyt ti Huw? Wel, tylluan di honno, de? A mae sôn fel un, wyth o! O, dwi'n gwybod, gwdi Huw! Hei! Yay! Ben Dant! Ei, ti'n ei dallt y gem ma, do? Do. Iawn ta, wel, be ydy'r un yma? Unrhyw syniadau? O, credu bod fi'n gwybod. Ben O, Dant? Elin, para dweud, o, daliwch y llong am munud. Mae yna ddwylo, ac mae yna enfys. Dwylo'r enfys. Da iawn, Ben Dant. Gyda chi gyd hwnna'n gywir nawr. Do! Ben Dant, fi'n gwybod bod ti wedi gael yn iawn. Reit, be am hon ta? O, reit, mae yna galon yn fan hyn a microffon hefyd. Oes, unrhyw syniadau wan. Pa raglan ar cyw ydy hon? Calon a cerddoriaeth. Mawr edo, moroedd mawr. Gadwch chi feddwl am munud. Calon a caru. Dwi'n gwybod, caru canu. Ie, ti'n iawn, Ben Dant. Ei, ti'n da iawn yn y gêm ma i feddwl bod ti ddim yn gwybod beth oedd emoji 5 munud nôl. Wel, beth ydy Elin, mae'n bwysig i bob mwrwydr gwerthu halen bod yn gallu dysgu pethau'n sydyn, ti'n gweld. A, mae gen i un i chi iwan, ac i chi adres. Chi'n barod? Odyn. Ei, dwi'n gwybod pa raglan di hwnna. Caca mwnci! O, ie. Ei, da iawn, Ben Dant. A da iawn Huw am gael hwnna'n gywir. Da iawn, Huw. Glyfar iawn. Ei, joyous yw'r gêm na, mae rai fi weid. A mae gyda ni gêm arall i ti nes mlaen. Ond cyn hynny, wnaethon ni sôn i bod hi'n wythnos y traeth ar S4C wythnos yma'n do. Wel, mae criw ysgol y traeth y Bermo wedi bod am drip i'r traeth, a dyma sydd hwyl gyda nhw. Dyma ein dosbarth ni yn fynd i'r traeth am dro. Wedi bod i crasfu'r cragen. Rydw i'n cyd am gweithio hafo'r ffrindiau. Rydw i wedi gasglu llond bwced o cragen. Rydw i'n tochydd am dŵr. Pysgodyn jelly enfawr ar y traeth. Dyma ni edrych ar y pysgodyn jelly. Rhaid cadw ffwrdd o pysgodyn jelly achos mae fo yn gallu chosgu ti. Dyma hwyl trwyd yn y Taiwan. Mae pawb yn brysur. Mae'n dosbarth fi yn caru fynd i'r traeth. Mae traeth Bermo yn edrych yn draeth braf, dydi? Awredd y moroedd mawr. Wel, sa'ch chi'n maint y pysgodyn jelly na? Do, oedd e'n enfawr. Oedd o'n anferthol. Hei, ysgol y traeth, gadwch chi wybod os gadwch chi drysor iawn, neu helpu chi edrych ar ei ôl o. Ben Dant, dim ond drysor sy'n ar dy feddwl di. Reit e, mae'n amser am gan nawr o beiriant pop plwm. Peiriant pop plwm. Helo, fy enw yw Iwan. Rwy'n hoffi hwyr mae'n haf.
peiriant pop plwm. Hei, dewis da iawn y fanna. A ni'n dathlu traetha Cymru heddiw. A mae hi'n ddwrnod braf, dydy. Hwre, mae'n haf! Hei! Hwre, hwre, mae'n haf. Hwre, i'r tywydd braf. Dewch i chwarae tu fas o dan yr awyr las. Hwre, hwre, mae'n haf. Mae'r haul yn gwenu felly dewch i ddathlu. Hwre, hwre, mae'n haf. Mae'r haul yn gwenu ar y traeth, a'r tywod ar ein traed yn boeth. Cael lollipop neu hifenia o bobl bach, mae hyn yn dda. Hwre, hwre, mae'n haf. Hwre, i'r tywydd braf. Dewch i chwarae tu fas o dan yr awyr las. Hwre, hwre, mae'n haf. Mae'r haul yn gwenu felly dewch i ddathlu. Hwre, hwre, mae'n haf. Fe awn i'r parc am bicnic bach. Eich damau ham a ffrwyth a iach. Chwarae gemau gyda'n ffrindiau. Os dim byd yn well na'r gwyliau. Hwre, hwre, mae'n haf. Hwre, i'r tywydd braf. Dewch i chwarae tu fas o dan yr awyr las. Hwre, hwre, mae'n haf. Mae'r haul yn gwenu felly dewch i ddathlu. Hwre, hwre, mae'n haf. Hwre, hwre, mae'n haf. Eich hifenia i frecwast. Hei, fi yn teimlo'n hafedd nawr i wedi gwir. Ffili aros am yr haf, cymryd yr traeth, yn pacio'r tywod, yn gynnes am yr haul, bwyta Hei, Huw. hiliau, lollipop, Elin, Elin. Ie, Yn amser am her yr wsos. sori, o'n i bell i ffwrdd fyna, fi'n credu o'n i ar y traeth. O, ti ar ynys bendi bell iawn, fe swn i'n dweud, Elin. O'n ti'n iawn, Ben Dant. Reit te, her yr wythnos, fel o'n i'n sôn yn gynharach, oedd angen i chi fynd i'r traff, neu esgus bod chi'n mynd i'r traff ar gyfer her yr wythnos yma, ac oedd angen i chi greu celf ar y traff, gan ddefnyddio pethau byddwch chi fel arfer yn gweld na, fel tywod, cregyn, cerrig, gwymon, unrhyw beth. Trysor. Ia, trysor eich. Ei, ydych chi eisiau gweld be nes i greu? Oes, Huw. Wel, Oes. drachwch, nes i greu ffrind bach. Glan a môr. Chi'n da? Glan a môr. Yna'n Huw, dyn ni'n dall. Ond y cwestiwn mawr pwysig ydy, pa un wyt ti fyna? Yr un efo'r cap glas na. Na, gall fy ni. Oedd o debyg. Chi'n edrych gwmwys rhywun beth yw. Ond, na ddigon nawr o dy greadigaethau di, reit, achos ni'n mynd i weld be mae pawb arall wedi creu nawr. Dyma nhw. Her y wythnos.
Wel, chi wedi bod yn greadigol iawn yma, mae rai fi wedi. Do, wir. Os gwelwch chi'n dda, gai bod yn feirniad eto, please? Please, gai bod yn feirniad. Cei, siŵr, cei di. O, diolch. Be di wedi wneud eto? Wel, Dewch, pwy ti'n meddwl sydd wedi cael yr hwyl ora ar yr her, de? O ie, reit. O'n i yn gwybod, jyst wneud yn siŵr bod fi'n gwybod be oedd yn Na, fod i chdi, ddigwydd. ie. Wel, iawn te. Ie. Reit, wel, i fi, ar ôl bod yn meddwl yn hir iawn a chrafu pen, ysgol bro o gwrs sydd yn ennill. Hei! Llongyfarchiadau mawr, creadigol dros ben. Ahoi. O, ie, llongyfarchiadau mawr iawn i chi'n wir am yna Becyn Cyw. Helo Shwmae ar y ffordd yn y post i chi. Ysgol bro ogwr. Nawr te, Ben Dant, mae'n amser am gêm fach nawr, reit, gêm arall. A mae wir i dweud yn diwedd fod ti wedi bod yn teithio'r byd i gyd yn chwilio am drysor. Do, a dwi'n meddwl mai chwilio am drysor di'r gair cywir, Elin. Paid y becso. Ond, pa mor dda wyt ti'n nabod Cymru? Wel, ia, felly, meddwl oedden ni, de, fysa ni'n rhoi cliwiau i chdi am lefydd yng Nghymru, a mae rhaid i chdi ddyfalu lle da ni'n ei ddisgrifio. O, iawn te, dewch yn ei weld beth i be. Neu'n hytrach, lle ydy lle, ffwr ni. Ia, dyma ni'r cliwiau i chdi gan Osian. Mae castell mwyaf Cymru yma. Mae'r dref yn enwog am gaws. Ti ffili cael yn anghywir. Castell mwyaf Cymru. Wel, allai hwnna fod yn lwyth o lefydd. Ond y cwestiwn ydy o'n castell go iawn neu castell tywod? Un go iawn fi'n credu o'r dage. Ie. Os da chi gyd gyda syniad te? Reit te. Mae'r dref yn enwog am gaws a ti'n ffili cael yn anghywir. Ond mae yna gliw yn y ffili na'n does. A dwi'n gwybod ateb, achos yna rhywun dweud wrth rhywbryd yn ddigwylydd iawn bod yn rhaid i yn drewi fel caws cair ffili. Felly dwi am dweud cair ffili. Na, dda pwysau bod mor ddigwylydd efo chdi Ben Dant. Ni Huw. Dewch i weld os wyt ti'n gywir. Caer ffili! O, hei, da iawn, Ben Dant. A da iawn i chi gyda os gyda chi hwnna'n gywir hefyd wrth gwrs. Nawr, dewch chi wedi cael y cliwiau am y lle nesaf nawr gyda Efa. Mae'r lle yn dechrau efo sand. Mae'r reilffordd yna. Os ti'n postio y llythyr i'r lle yma, ti angen amlen enfawr. Rensiach y banana, fel hwnna'n anodd. Mae'r lle'n dechrau efo llan, felly Llanbramair, Llandudno, Llanfihangel, Llandiwchlyn, Llandefalle, Llan bob man. Wow, Ben Dant. Beth am y cliwiau eraill wedodd Efa nawr? Dim ond yr un llan. O ie, wel mae yna reilffordd yna, ond dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod, ond ar long dwi'n teithio, felly dy'r cliw'n helpu dim yna i. Ac os ti'n postio llythyr, mae angen amlen enfawr. Mae yna awgrym y fanna felly bod o'n enw hir yn does. Ti'n syniad Ben Dant? Be am Llanderwle efo enw hir ar dren? Dwi'n weld os i ti'n iawn, sa'n cael ei bod ti? Llanfair pwll. Anlwcus Ben Dant. Ac i roi'r enw'n llawn, de, Llanfair pwll gwyngyll, go geri chwyrndro bwy llan Tresilio, go. Wrth gwrs, o'n i'n gwybod, i ddweud o eto, Llanfair pwll gwyngyll, go gerwch bendi bwmbls a benji dro cnec goch. Neu rhywbeth. Fi'n credu falle bod eisiau ti weithio ar hwnna, Ben Dant. I know allu. Reit, mae gennym ni un lle arall i chdi wan. Dyma'r cliwiau gan Cassie. Mae yna traeth yma, mae yna hifiniau blastus yma, a mae llyfrau genedlaethol. Wel, os oes yna draeth yna, mae rhaid bod wedi hwylio'n llong ar rhywbryd. A mae hi fynia blasus yna hefyd, Ben Dant.
Ie, a'r llyfrgell genedlaethol, cofia. Wel, dyna oedd eich liw oedd yr ateb i fi Huw, ti'n weld, achos mae bob un mor leidr gwerthu halen wedi bod yn y llyfrgell genedlaethol, achos mae yna lwyth o bapi yna, a thrysorau, nid dim ond llyfrau. Wel, dwi wedi bod yna unwaith, efo naw rwy'n cam, a gathon ni raw am gadw sŵn. Do. Iawn, dim bai fi oedd o. O ie, siwr o fod. Nawr te, beth yw'r ateb, Ben Dant? Dwi am ddweud Aberystwyth. Dewch i ni weld os diwn iawn. Aberystwyth! Ie! O'n i'n gwybod bod fi'n gywir. A dych chi'n gwybod beth? Bai Ceredigion, lle mae Aberystwyth, oedd un o hoff lefydd bartydd i hwylio iddo. Ie, wir. Ie. Waw. Wel, da iawn chdi, Ben Dant. Ti yn nabod Cymru'n eitha da, chwarae teg? Diolch. Oed, da iawn, Ben Dant. Nawr, dych chi'n gwybod be? Mae negeseuon wedi'n cyrraedd ni. Reit, a digwydd bod, Ben Dant, yn neges gyntaf yma, mae criw o Fôr-ladron wedi glamio yn ysgol Parc y Bont, Llandaniel fab Ynys Môn, reit? Wow. Gyda llong enfawr. Drych ar hwn. Right. Bendi, bwmbls! Mae'r cwch na'n fwy neu fi! A meddwl nhw'n fod adran direidus iawn, swn i'n dweud ar ei golwg nhw. Ei, os ydych chi'n hwylio iddo bendi bell iawn rhywbryd, cofiwch alw am baned, neu Benji baned i chi gyd iawn. Ahoi i chi. Benji, drian. Reit, dyma chi griw Dyna wych, de. Lollipop yn yr hael, bendigedig. A mae grai neges yn fan hyn i flwyddyn 2, Ysgol Tregana Caerdydd. Hwyl fawr i griw blwyddyn 2, mwynhewch gwyliau'r haf a phob lwc ym mlwyddyn 3. Ydych chi wedi bod yn y ser, oddi wrth Miss Jones, Miss Morgans, Miss Manning, Mrs Davies a Mrs Llwyd. Ahoi fawr iawn i chi gyd. Pob lwc. Gwych, pob lwc i chi gyd. Nawr de, fel chi'n gwybod, ni wedi bod yn dathlu traethau gorau Cymru heddi yn do. Ac yn ddiweddar, fi oedd Huw a fi a chryw o ysgol Bro Ogwr yn glanhau'r traeth ym Mhorth Cawl. Felly, dewch i ni weld siwt hwyl gyda ni. Nawr de, ni yn barod i gasglu sbwriel, ond Griff, am beth i ni'n edrych? Am caniau diod a pacedi creision. A be arall, Elin? Unrhyw beth plastig. Ie, da iawn. A beth arall, Joseph? Pacedi bwyd. Ie, gwych. Wel, mae gyda ni'r bagiau yma yn fan hyn i gasglu'r holl sbwriel. A mae gennym ni'r teclynna yma i godi'r sbwriel oddi ar y llawr. Gwyled y hyn, Elin! Reit de, llai o siarad a mwy o gasglu sbwriel yma. Fanta ni! Fanta ni! Potel ddŵr plastig. Paper lotion. Gwymon, mae hwn yn aros ar y traeth. Mae taflu sbwriel yn beryg i ni, bywyd gwyllt, anifeiliad y môr ac i'r blaned. Pob blwyddyn, mae 8 miliwn tynnell o blastig yn benni lan yn y môr. Mae hwnna fel 8 miliwn car bach. A dydy hynna ddim yn newyddion da i fywyd gwyllt. Mae anifeiliad ac adar yn gallu mynd yn sownd a chael eu clymu yn y sbwriel. Ac mae rhai anifeiliaid yn meddwl mai bwyd yw darnau bach o blastig fel ceadau poteli neu bapurau losir ac yn ei bwyta. A wedyn, sdim lle yn ei boliau am fwyd go iawn.
Ac mae plastig yn cymryd dros 400 mlynedd i ddiflannu, ac felly yn achosi niwad am amser hir. Wel, ni wedi casglu llwyth o sbwriel, ond beth sy'n ni'n ei gyda fe nawr? Ryan a Ben. Ac, os di'r ben yn llawn? Mynd i fe gyda chi. Ie, yn union. O, da iawn fachgyn. O, diolch Griff, Aled a Joseph am helpu ni i lanhau'r traeth. A mae'n bwysig iawn gofalu ar ôl ein treithau ni, ynddi wi? Ydy wir, a rai fi ddweud, oedd y traeth yn edrych yn fendigedig, yn dweud? O, oedd. A ni'n mynd i weld rhagor o dreithau hyfryd nawr, achos mae'n amser am y lolfa luniau. Felly dyma chi a rhai o'ch hoff dreithau. Waw, treitha Cymru ar ei gorau fan'na. Ie, a oedd ambell un yn fyna o Batagonia hefyd. Patagonia bell. Eich ma fe, dwi'n teimlo fel bod fi'n rownd y byd ac o gwmpas Cymru ar daith efo chi heddiw. Ia, wir, wel, ti'n gwybod be? Mae bron yn amser i'r daith ddod i ben, ond cyn hynna, mae'n amser am. Y newyddion! A beth ydw i'n lein fi? Mae newyddion newydd yn cyrraedd ni am ddiwrnod arrr-benning yn ysgol Nant Garedig. Cawson nhw ddiwrnod môr ladron. Buon nhw'n creu mapiau trysor, yn adeiladu llong, yn pysgota yn y twba dŵr a chael helfa drysor. Mawredd, y moroedd mawr. Swnio fel y diwrnod delfrydol i fi. Dan, dwi'n talu dy newyddion. A hefyd, roedd yn rhaid i Mrs Morgan gerdded y planc. Endi, bwmbles. Ac mae dosbarth arianrhod ysgol Bro Dyfrdwy yng Nghynwyd wedi bod yn gweithio ar ei sgiliau adeiladu lloches. Yr union beth ar gyfer bod ar ynys Bechenig. Gwaith tîm gwych. O, ac hefyd rydw i wedi clywed am ddawnsio llir, sef tad un o ddisgyblion ysgol y Felin Elin a ddawnsio yn yr awyr agored am 8 awr, cofiwch, heb stopio, mwyn casglu arian i'r ysgol. Fe ath y dosbarthiadau ato yn ei tro i gadw cwmni a dawnsio am ychydig gyda fe, ac fe gasglwyd tua 4,500 o bunnoedd. Ho, anhygoel! A dyna ni, y newyddion. O, wel dyna ni am heddi ac am y tymor yma. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon negeseuon ato ni, newyddion, fideos, eich hoff ganeuon, lluniau, eich gwaith ysgol chi. Mae wir wedi bod yn hyfryd i gweld nhw a chael dangos nhw i bawb arall. A hefyd, diolch yn fawr iawn i'r athrawon i gyd am yn helpu ni. Ia, wir. A diolch i Ben Dant am ymuno fo ni heddiw. O, croeso, wel diolch yn fawr am y gwahoddiad ynddi, a diolch am y daith. Dim problem, Ben Dant. A fydd Huw a fi nôl ym mis Medi gyda'r rhaglen arall o Helo Shwmae. Ac os ydych chi eisiau cymryd rhan yn Helo Shwmae, wel, cysylltwch gyda ni ar e-bost i q@s4c.cymru. Ia, gobeithio gwch chi gyd wyliau haf gwych a welwn i chi ym mis Medi.
Ahoi! Dewch Blant Cymru! Dewch Blant Cymru, dewch i'n ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio yn Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.